قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. Онда кёп арив тарикъатны гьакъында сёйлейген ерлери бар. Онда о китапда эсгере Исмаил Гьакъкъи деп айтагъан муаллифи, рагьимагьуллагь. Адамгъа деп айта, юрегинде гьали Аллагьдан арек этеген дагъы хасиятлар бар деп айта, онда айта. Дагъы Аллагьу Таала жагьаннамгъа етти къатлав этгендей, етти къат, етти къапусу бар йимик жагьаннамны, адамны юрегинде де шулай етти хасият бар деп айта. Шо хасиятлардан тазаланса, гьар хасиятдан тазалангъан сайын жагьаннамны бир къапусуну алдына бегиле. Гьар хасиятдан тазалангъан сайын экинчиси бегиле. Шулай бегиле туруп юрюй деп айта адам юрегиндеги шо, гьали эсгережекмен мен о хасиятланы. Шо хасиятлардан юрек тазалангъан заманда адамны шо етише мурадына. Мурид недир? Бир мурады болуп, бир мурадына етишеген адам. Шо мурат да недир? Жагьаннамдан къутгъарылып, Аллагьны разилигин алмакъ. Она шо мурат. Онда эсгериле жагьаннамны етти къапусуну багъышлангъан адамда юрегинде етти къылыкъ бар деп айтагъан затны эсгере. Биринчиси оьктемлик деп айта. Оьктемликден тазалама тарыкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар чы, кимни юрегинде учуп барагъан чанг чакъы оьктемлиги бар адам женнетге гирмес деп айта. Шо оьктемлиги саялы жагьаннамгъа гирип, шону азабын чекмей туруп, шону азабын гёрмей туруп, женнетге гирмес шо деп айта. Оьктемликни биринчи эсгериле онда. Экинчи ал-ужбу деп айта. Оьзю этген затдан оьзю базынмакъ. Ва мен булай этип къойдум, мен ораза тутуп къойдум, гьар Ражаб ай. Я мен булай этип къойдум. Муна базынмакълыкъ этген ибадатны пуч этип къоягъан зат. Экинчи хасият деп айта, етти хасиятдан жагьаннамны экинчи къапусуна багъышлангъан шо хасият ужбу. Ужбу — базынмакълыкъ. Уьчюнчюсю ар-рияу деп эсгериле. Гёзамаллыкъ. Этеген ишин гёзамаллыкъ этмек. Мен булай этсем, адамлар не айтар? Мен булай этмей къойсам, адамлар не айтар? Адамлар саялы яшай. Гьар бир этеген ишин Аллагьны амрусуна, буйругъуна, пайхаммарны суннатына урушдурмай. Халкъ арада юрюлеген кюйде яшайгъан, этеген ибадатында, намаз къыламса, межитде адамлар бар ерде бир уллу, мекенли къылам межитни, то есть намазны, уьюнде къылагъанда буса йыгъыл-тур эте яда, я буса къылмай да къоя бир тайпалар. Она шулай гёзамаллыкъда ибадат этмекни эсгере, уьчюнчю къылыгъы, жагьаннамны уьчюнчю къатлавуна тийишли этеген. Шу уьч де къылыкъдан тазаландыкъмы биз, юрекни тазаладыкъмы? Жагьаннамны уьч къапусу бизин алдыбыздан бегилди, мисал учун. Сонг эсгериле онда гюнчюлюк деп айта. Гишиге болгъан яхшылыкъны гюнлеп, шогъар неге бола шо, магъа неге болмай шо деп айтып гюнлемеклик. Муна шу дёртюнчю хасият, мурид адам айрокъда къаст этип, любой муъмин адамгъа да тарыкъ. Мурид адам айрокъда къаст этип, юрегин тазалама тарыкълы, жагьаннамны дёртюнчю къатлавуна адамны тийишли этеген хасият шо.